Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa wala amma ba'da. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah. Pertama-tama puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pujian yang semestinya dan sebesarnya. Shalawat serta salam semoga terhaturkan keharibaan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam yang mana semoga kita semua mendapat syafaat dari beliau Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebelum kita melanjutkan apa yang kita ulas pada malam Rabu, seyogyanya kita membaca doa Fatihah terlebih dahulu dengan harapan apa yang kita dapatkan pada malam hari ini benar-benar menjadi barokah dan manfaat ila hadhihi wa ila kulli natin sholihah wa khususan ila jannah. Syai'unillahil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsu ats-tsani wal 'ishrun. Hadis yang nomor 22 tentang thoriqul jannati, jalan menuju surga atau tiket bagaimana kita bisa masuk ke surganya Allah Subhanahu wa taala. An Abi Abdullah Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhu. Hadis ini diriwayatkan dari Abi Abdullah Jabir bin Abdullah Al-Ansari, berarti sahabat Jabir bin Abdullah itu adalah sahabat Ansor ya, karena ada kata Al-Ansorinya, sehingga hadis ini diriwayatkan dari sahabat Ansor, di mana ada istilah sahabat yang muhajirin, yaitu orang yang pindah dari Mekah ke Madinah. Kemudian sahabat Ansor itu penduduk asli Madinah tersebut yang menyambut kedatangan atau kepindahan Nabi beserta rombongannya, yaitu dinamakan Al-Ansori biasanya. Al-Muhajirinah yang hijrah. Anna rajulan, ada seorang laki-laki, sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu suatu ketika bertanya kepada baginda Nabi. Faqala, laki-laki ini berkata, ara'aita idza shallaitu as-shalawati al-maktubat wa sumtu ramadan wa ahlaltu al-halal haramtu haram walam azid ala dzalika syai'a a'udkhulu al-jannah. Jadi salah seorang sahabat ini berkata, laki-laki bertanya kepada Nabi, wahai Nabi, dapatkah engkau menjawab seandainya idza shallaitu as-sholata, ketika saya mengerjakan sholat 5 waktu, wasumtu Ramadana, dan pada bulan Ramadan saya berpuasa, wa ahlaltu al-halala, dan saya menghalalkan perbuatan yang memang benar itu halal adanya, artinya melaksanakan perbuatan yang halal, wa haramtu al-haram, dan menjauhi perbuatan yang dilarang atau haram. Walam azid ala dzalika syai'a, dan saya tidak menambah amalan selain hal tersebut. Enggak nambah ini, enggak nambah itu, tidak nambah sholat sunat, tidak nambah puasa sunat, dan lain semacamnya. Adkhulu al-jannata, adakah saya bisa masuk surga? Qala, dijawab oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Na'am."
Ya, rawahu Muslim. Hadis ini hadis sahih. Jadi salah satu tiket atau jalan menuju surga itu sebenarnya mudah dan sederhana. Ini ada seorang sahabat, dia bertanya kepada Nabi, kula niku namung nglaksanaken salat 5 waktu. Mantun ngoten nek wayahe poso Ramadan nggih pun poso sakiyate. Boten nate ngelampahi perkawis sing dilarang dening Allah. Perkawis ingkang halal nggih niku sing kula lampahi. Boten nate kula nambahi salat tahajud. Boten nate kula nambahi salat duha. Poso Senin Kemis nggih boten nate, keranten nggih boten kiyat, wancine manjing, ten saben, ten peken dan lain semacamnya. Lah poso Ramadan saged full mawon alhamdulillah. Salat 5 waktu bisa tepat waktu mawon sampun alhamdulillah. Lah kok badhe nglampahi duha, boten saged napa malih tahajud, abot. Nggih namung niku mawon sing kula lampahi. Boten nanti kula nambahi napa-napa kemawon. Lah ngoten niku kula napa saged mlebet dhateng swarga napa mboten? Dijawab oleh Nabi Muhammad dengan tegas, tanpa ada tawar-menawar, tanpa ada syarat dan ketentuan, langsung iya, nggih. Terus niki menunjukkan satu, bahwasanya ad-din yusrun wala usrun. Agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad itu, agama yang sekarang kita peluk, itu adalah agama yang memang benar-benar tidak memberatkan terhadap penganutnya. Jadi kula kalih panjenengan namun melaksanakan sholat 5 waktu tepat waktu, puasa di bulan Ramadan, melaksanakan perintah Allah halal nggih dilakukan, kalau itu haram nggih niku dijauhi pun cekap. Mboten usah nambahi bayar deposito untuk menjamin kita masuk surga, mboten. Tan mriki mboten tiyang sing tanglet niku mboten nambahi, jarang, bahkan mboten nate mungkin sedekah. Tan mriki mboten dipun terangaken tiyang sing tanglet dhateng Nabi Muhammad niku tiyang ingkang aktif salat jamaah nggih mboten. Dan mereka nggih boten dipun terangaken keranten redaksi hadisipun walam azid ala dzalika syai'a. Boten kula nambahi malih amal kula pun. Namung niku mawon sing kula saged lampahi. Ngoten niku kula menapa nggih saged mlebet swarga. Oh nggih. Nah niku nuduhaken dhateng kula kalih panjenengan bok bilih dalanipun mlebet dhateng swarga niku ombo sangat. Keranten namung nglaksanakaken salat 5 waktu, poso dhateng bulan Ramadan, ngedoi perkawis ingkang dipun larang Allah Subhanahu wa taala, rupinipun perkawis haram. Mbok bilih niku jelas halal nggih dilampahi pun cekap. Boten usah nambahi kali salat witir. Boten usah nambahi kali salat-salat lintune. Mangke jenengan nek sregep tahajud lah kok malah bangkong, wayahe manjing malah kerinan, wayahe ten kantor malah terlambat. Saumpama jenengan poso Senin Kamis, wayahe nyambut gawe kok malah kesel, malah boten ajeg, malah boten kiat, malah boten maksimal, malah haram niku jatuhin. Karena apa? Misalkan Senin Kamis itu puasa yang hukumnya secara fikih niku sunah. Ngopeni keluarga niku wajib. Lah jenengan ngelampahi perkawis sunah, meninggalkan yang wajib niku sami kali tiang dahar, piringnya dipendet, sekolah dibucal, dibuang, ngoten lho. Kan nggih lucu kan ngoten. Pun sing pokok-pokok ke mau. Nomor setunggal napa? Salat, sing penting salat. Mboten nate ninggalaken salat. Sing nomor kali poso ten bulan Ramadan.
Lah niki pripun kok boten dipun wonten haji, kok boten wonten zakat? Setunggal kesempatan dipun terangaken rojulan tiang jaler sing tanglet dateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku tiang boten gadah. Lah pripun angsal berangkat haji undamel keseharian mawon tasik kangelan. Dados rojul tiang lanang sing takon dateng Nabi Muhammad niku tiange boten mampu. Tiang ini ku tiang fakir, tiang miskin, namun saged ngelampai perkaris wajib rupinipun sholat kalih poso. Sedekah boten nate lah ajeng maringi nopo dateng tiang niku. Damel piyambak kali keluarganipun niku pun kangelan. Nopo malih haji. Dados kalih tiang sing tanglet dateng Nabi niku boten disebutaken. Karena nggak mampu ngoten lho. Boten mampu sedekah, boten mampu sedekah sing sunah. Napa malih boten mampu bayar zakat. Napa malih sing ragate kathah haji boten mampu. Sing dipun sebutaken kalih tiyang sing tanglet dateng Nabi Muhammad itu adalah hal-hal yang bisa dia kerjakan. Apa? Sholat. Sholat itu nggak perlu kaya miskin. Sholat itu nggak perlu yang penting sah, rukun syaratnya selesai. Puasa, ternyata puasa itu tidak perlu mengeluarkan uang yang banyak. Beda dengan zakat, beda dengan haji. Bahkan yang bertanya ini lebih sering berpuasa. Ya karena pada hari itu banyak sering dijumpai piantun ini ku boten dahar karena nggak ada yang mau dimakan sehingga niat puasa. Atau bisa jadi ahlal tu al halal wa haram tu al haram niku sampun melebetaken dateng napa niku haji kali zakat. Nomor kali hadis niki nuduhaken bahwasanya betapa bijaknya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ketika ada seseorang yang bertanya, itu jawabannya dengan pertanyaan yang berbeda, jawabannya sama. Maksudnya begini, jalan menuju surga niku kuwata kali ombo sangat. Kata sangat para sahabat sing tanglet datang Nabi Muhammad, pertanyaan sing sama dengan orang tersebut. Cuman kemampuannya berbeda-beda. Dan salah setunggal hadis wonten dipun riwayataken, ya Nabi, kok bilih kula namung ngerjakan perkara sing wajib, boten nate perkara sunat, napa kula angsal mlebet surga, napa kula saged mlebet dhateng swarga? Bisa. Keranten tiyang niku sagete namung nggih ngoten niku. Sami kalih sing hadis niki. Sing dipun saged lampahi tiyang niku nggih namung salat, poso kalih ngedohi perkara haram, nah ngelampahi perkawis ingkang sampun jelas halale. Namun niku mawon kanthi tegas Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam jawab, yo awakmu iso mlebu swarga senajan amal ibadahmu namung iku tok. Senajan amal ibadahmu kuwi namung iku tok. Iso awakmu iku mlebu swarga iso. Lah napa malih kula kalih panjenengan sing situasi kali kondisine niku pun benten. Pun benten punan. Nek boten saged dalam satu hal nggih dipun lampahi perkawis itu sing saged dorong kula kalih panjenengan mlebet dhateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten agama Allah Ta'ala niku sampun janji la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah niku mboten membebani datang umat datang manusia perkawis sing mboten sanggup. Lah buktine tiyang niku tanglet datang Nabi Muhammad namung ngerjakan salat kalih poso, melaksanakan hal halal, menjauhi yang haram. Gak pernah sodako, gak pernah haji, gak pernah sholat sunat, gak pernah nopo niku puasa sunat. Semudah itu
orang tersebut mendapatkan tiket atau jalan untuk masuk ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Nopo malih kula kalih panjenengan dalu niki dipun takdiraken kali Allah saged sareng-sareng berjamaah. Luar biasa. Setunggal sampun ngelampahi perkawis sholat wajib. Boten sholat mawon, sholati berjamaah ten masjid. Dan niku pun pinten niku punan kelipat ganda pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kuwatah sangat punan niku. Nopo malih mantun niki saged melakukan hal-hal kebaikan perkawis alit walaupun seket niku luar biasa. Nah, terus mulane datang Fatihah niku datang surat Al-Fatihah dipun ajaraken ihdinas siratal mustaqim. Jadi kula kalih panjenengan niku nyuwun datang Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi dituduhaken marang sirat dalan ingkang jejeg ingkang lurus. Sirat niku beda bahasa Arabe jalan niku nggih wonten sarik, wonten sirat. Nek sarik niku dalan tapi dalane alit. Tapi nek sirat niku dalane ombo. Dados pinten-pinten kendaraan niku saged jejer. Lah niku nuduhaken bahwasanya dalan atau tiket marang swarganipun Allah Subhanahu wa taala niku kawatah sanget niku. Sekedhia sing dipun lampahi sing wajib mawon boten usah nambahi kali sing sunat-sunat. Niku jaminan saking Nabi Muhammad, nabinipun Allah Subhanahu wa taala sebagai jaminan bahwasanya bisa mengantarkan kita kepada surganya Allah Subhanahu wa taala. Berikutnya hadis niki nuduhaken bahwasanya agama yang dibawa oleh Nabi itu agama yang sangat sederhana, agama yang sangat enjoy, tapi harus bertanggung jawab. Maksudipun kula kalih panjenengan niku kalian Allah boten dituntut harus ini dan itu semacam. Nggih sederhana ngoten mawon. Wancine salat nggih salat, mbok bilih mangke Ramadan nggih kiat siam nggih poso, wayahe nyambut damel nggih nyambut damel dan lain semacam. Sesederhana itu sebenarnya. Boten usah napa niku ngantos ngeten-ngeten boten. Boten dituntut kalian Allah Subhanahu wa taala. Lah pripun boten kiat. Nah, selanjutnya yang diperhatikan di dalam hadis ini adalah ahmiyatus sholat wasyam. Betapa pentingnya sholat dan puasa. Artinya sholat itu adalah bentuk ibadah penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sangat pentingnya sholat, bahkan di dalam fikih dikatakan seorang mukallaf kula kalih panjenengan itu masih diwajibkan melaksanakan sholat selagi akal sehatnya, kesadarannya masih ada. Walaupun tubuhnya sudah tidak bisa digerakkan, lidahnya sudah tidak bisa bergerak, tapi dia masih sadar, sholat baginya itu masih diwajibkan. Artinya masih ada tuntutan untuk melaksanakan sholat. Saking dari pentingnya sholat. Bahkan terus guru kula niku pesene datang rencang-rencang sak mantune tamat niku mesti niku sing dipun opene niku dipun tenani dijogo salate. Niku estu-estu niku. Tiyang sepah kula nggih ngoten. Ajengipun pundi-pundi kemawon niku mesti nyanjangi dateng anak putune salate dijogo. Niku mesti niku. Karena sholat itu hal yang paling fundamental, hal yang paling basic, hal yang paling penting
yang harus kita lakukan dan harus kita tanamkan. Kalau tidak bisa berjamaah di masjid, laksanakan jamaah di rumah bersama dengan keluarga. Kalau tidak bisa berjamaah, laksanakan sendiri-sendiri, tidak apa-apa, dan seterusnya. Saking pentingnya sholat, itu bisa menjadi tolak ukur kelak kula kalih panjenengan datang akhirat. Ketika seluruh manusia dikumpulkan lalu dihisab, itu yang pertama kali dihisab sholatnya. Kalau sholatnya baik, tepat waktu, maka amal yang lain itu bisa didiskon, bisa kena dispensasi. Artinya harusnya dia karena tidak memiliki amal perbuatan yang baik kecuali sholat, maka itu yang akan menolong. Atau ketika ditimbang sholatnya ternyata buruk, maka amal-amal yang lain akan diperinci. Ini dapat dari mana? Kamu sedekah seperti apa? Bekerja di mana? Pekerjaannya, profesinya apa? Hasilnya berapa? Itu diaudit sedemikian rupa. Tapi kalau sholatnya berkualitas, kelak di akhirat Allah Ta'ala ketika menimbang amal manusia, mengaudit, itu tidak seberapa detail. Jadi yang jadi barometer baik buruknya kelak ketika di yaumul mahsyar itu adalah sholat kita. Maka dari itu mari kita jaga sebisa dan semampunya untuk tidak meninggalkan sholat. Laksanakan sholat sebisa dan semampunya. Bukan seenaknya ya, tapi sebisa dan semampunya. Selagi kita masih memiliki kesadaran, selagi kita bisa kesehatan, kita laksanakan sholat dengan sempurna. Karena itu yang akan menjadi barometer kelak ketika amal kita ditimbang. Semoga segala perbuatan yang kita lakukan benar-benar bisa mengantarkan kita kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.